Khoi hang ko ni TSF ni rung nai rok tini sonkola ni simi bajar bari jora himbo to khlaika Roman script ni bagai aro fai manjaka khoi hang ko ni TSF ni John Konbana Daniel Debborma tes haslang Debborma no khobu joto adong song sayo khunari ka asuk bai thaglak te bo choba kotor nong khunai hini je Roman script no maya sak did report Hamkrai TV No death, no justice. Our language is our right. Our language is our right. Our language is our right. Our language is our church. Our language is our church. Kini mantai bari na. Ini himbo dak lajaga. Pila no, narak nama hambai media no. Jung kini, pada kini, ukloga kini students, kini dong chulung narak kubang ma pajak. Tamni bagai pajak enggak jung borok no nasi kini jung saimano. Jara kini kok borok sanai, kini tiprahat kini bukung marangi tong nai do. Borok no nasi kini jung saimano, belai kini mokoli mukti kalayo. Pia baseng borok ni bisinga jung habi nai maya. Borok omusike kos tongi tongo. Tamni kos tong enggak kini hani kini kok borok bai. Kini cuitanya jung mas siangi tongo. Jung orang belai kini jongjal kesajak. Kini tiprasa dung surung nai rok belai kini jongjal enggak betongo. Jung agini simino jung oma hai jongjal nugi betongo. Pia ba jung tongi mani kini bukai yok mani. Pia borok ni kosto borok ni mokoli mukti borok ni dia cuitai borok simaya gumani skibai. Apa ni bagai jung tongi maya ngino jung kini orang ma paika jung kini oma ke himbo tong ma paika kini mantai no jung masanka tam ni ke kini mantai kini kobra gumani skip kering ke kini op feature kini bukung bara hinjak nai kini kobra kok chanai rok belakena borong ni feature belakena munak nai jung obono na hari no kini okra hinjak nai ti jung oro ti ISF ni jung joto organization ni te oro members kini join convener jung joto kok ta lang bising te kini lo yo kini saputar kini okra ro botongo obono jung borok bai samani bising tina salai mani bising tino o jong jalna borok kini kok no naragei jung mai baksa logiri phaika te kini jara dukhi tongi tongnai kini rung surung nai rok borok ni kobrok guman skibe mas hiangai borok khaduk mani tini borok bong ni manthai te kini santai no jung borok bai baksa mas sanlaika te khaklayo kini manthai dak tino mannai te kini manthai maya sak jung choba kotor khlaina tongnai kini o choba no jung thaglak amusungno Boran himbo se jaga himbo dak lajaga. jung himbo to khlaijaka jung sonkholani simi jung baijal playground jora jung himbo to khlaika jung amusungno Oma lai Roman script mara mana tang wanso. Haklayo chini Roman skip chung dakino manai piaba chini Roman skip chung ja manya sak te chini logyo oma hake dukhito oma ke chini tiprasa sikli dok te rung surung tongnai rok borone dukhono chung te oma hake chung khnawi bo chung choide ke tongai malia chung nang hake te bo choba kador khlainai amosun Nin chunmo. ani sini mum ke TISF khoi division ni join convener Daniel Debborma